Mr. Speaker, the President of the United States. America sinzi namki lenyu thangbu lo thamar nangso yobashin sinzi Joe Biden ki gyanyo sishu nyendun thola khonla larian lo shi chale nangyu khogam nang yoba chag yoba memang ki nyepa nyegyu mi yusungne sungshe na yobase. Tonight we can proudly say Togo nganzu pobada dembe gone nganzu nyamde ni toshu chero doshin yoba shutukiyu jisundu. Wepembe kongi loda tenshek nyubar losab yobati setup nambatang sinzi suba Trump la dungze ten yobe koni chinda chukchibe wudu nangla chidun soba weme chagyu tsuba chigi yobate. the issue facing our nation. Nganzu gegab ki nedun nam nganzu lotse kanzu yemen la kebarme teni nganzu samlo kandashi tongi yome la tugiyu shen la dangsem da dasha lengyu kwenlen lo yu ni samlo nyingba re samlo nyingba keni kege America neti kanda che tukire tam che sundu. Dini tegar wudu titagi kamu chagame kyang sinzi suba Trump de mangzor tegar nyenga chagi yoji wepembar dalen sebudan yobate. My predecessor and some of you Nyengung here sinzi da kenzu kachiki tangbu tu nimu dembe nezu betab chekyu nye tenda chekyu menche sungde chozo la sinzi suba yabyo we singta torgu ki tungen kola sung yobate. Ya Gaza nangla Israel ki maa ki lengu pe debe kabdir sinzi Biden ki Palestine wa namla gungko shindu chewe rogram seta nandu. tonight. Togonge ari magder katangne Gaza nyedab ki Mediterranean sokar tese bhabzu suyone zeda chu men tese dönel kowe chala yobe ngoso wonjen chegyu yin program ki ledun chedu mato shen satola ari mami tangyu menje sontu Which will be on the ground. sinzi Biden ki Israel la gyabjo juwa mebar nangi du sene ngogo thang kontra chegen ki mangsu sobe yartun shoga thang Arab da kachi miri ki ari wa nam ki dollar phabgi yume sebu chame kongi sishu nyenju nambe kabla konsu gyata kashi ki porang kabe dunlo ngogo chedu dengje thi gyu sinzi Biden ki Gaza na rorong ngurso manjo we kange thang Palestine wa che sumzam derong songwa chela tene Israel ki guti number dalen ne butangdu Senzeng ki chinde sishu da dewe miyu jingni Ukraine la roram nangyu dollar thebung guju gonga de chag yoba thang timja thini trezo ome jidun sowe timin namgi ka yoba den kongi timja thi lamto tonggo shi gumanandu. My message to President Putin. Nye I've known sinzi Putin yurine gyu yu la nye dalen sebo yin nganzu chiden che gyumen che songdu. Biden ki trezo la chimi nebyo da sanzam sungyo ki timja la mötu nangyu gumanandu. Kongi jidun sokba da sinzi suba Trump ki sanzam nedun ti chepsi ki nedun la soy duje gyunzu nandu. Tadu mangzu sokbe tumin namla nedun so chaba jigni jidun sokbe zimbe ngade ka jigna pyume ki nye ko yu tha rangshin mayinbe nye korgyu jeta meba so shimbaten tezo topdan sungyo nangyu kelena yobase. Alabama chozo tumi Katie Britt ki jidun sokbe lendep sungshe na yobase. President Biden Sinzi Biden ki tuen togo mindu koni nguyo nezu da dewa mindu kongi zinjong wola nami namki nedang dudu chin yu nganzu jizo da gegab kyun yong ki denja dudu chin yoraji galen sungshe na yobase. secure.